Tayo na ni dano nito ospital ti may sa Lalaki kalbasante aksidente na basamag agarup alas 10:31 iti rabii iti Enero 14, 2026 iti National Highway sa kupen ti Barangay Suso, Santa Maria, Ilocos Sur. Na inaig daytoy nga aksidente ti naka-single motor ang minaneho iti agtawen 25 a residente iti Santiago, Ilocos Sur. Basar ti investigasyon na ginikaming ti Santa Maria Municipal Police Station ti nasaong nga single motor ket daldalya sa atin na iti National Highway nga turong iti abagatan ng direksyon ket idinta makadanon dayto iti nakapasamakan ti aksidente partikular iti rangtay iti mismo asango ti plaza di damit ten akelaan ana idong par iti konkreto a poste ket alad ti barangay plaza gapo ti kinapigsa ti impact iti panakaidong par na ti driver ken ti motor ti naipurwak agarup 5 aging gana 7 ang metro manipod iti nakaidong par na kas resulta nagsagaba iti driver iti panakadundunol iti naduma-duma apas ti bagina ken ulo na ket na ipanday to iti Ilocos Sur District Hospital Narvacan ngem na ideklara a dead on arrival. Damag Regional para iti IFM News, Idol Shanti Papita Kakarmen.